Ang galing naman ni Nilboy. Pasyal sa Juan. Ito yung bilyaran, guys. Kamay, kamay, kamay. Kibir! Yan. Yan, o. Bilyaran sa... Anong lugar to, boss? Mutong, mutong, mutong. Mutong. Ito, sa Mutong. Ayan. Score sa Tibuluan. Nilboy. Dos. Natnat. Ayan, oh, mga fans sa bilyaran, oh. Joseph Mix. Idol, sniper. Dito sa kabila, Ramer. Yung kalaban mo, Mer, ay yung mayari dito sa ano, si Boss Mandayne. Boss Edwin. Ayan. Ano, daming fans, oh, yung si Alex Tibay. Alex Tibay. Artista na si Alex Tibay, artista na. Ang galing na. Ang galing naman. Okay, okay, idol. Yung kabila pala, si kapitan pala yung naglaro doon, no? Binchutan! Dere kay pikas kita po kayo sa kapitan dere katira, oh. Bawas pun, bawas. Terima kasih.
Hai, kamay mo yung keyboard. Kamay mo, kamay. Shoutout sa inyong mga kaila na keyboard. Yeah, pass mo na. Yes.
Pilihan lah player nak kadula. Baik-baik nama sila. Bisa orang bersama. Pantau dapat? Mungkin tiap pihak ini saya akan ingin bisa larsini bangga dari itu dan mengapain asisten yuk pernah ada gitu ya? Good! Yeay! Maaf! Bikinnya sekitaran itu kan
Bulto, one all. Kapitan Benjutan, one. Bro, nalipay ta nga si Kapitan Spider-Man. Naran. Toto Breaks, one. Ikan cadai bersih sendiri. Rubin karubin itu kampus Rubin soalnya. Bawa dan mabelat puno. Tambah. Nah, malam. Dayu itu. Selalu tak aku itu. Selalu masuk ke dalam toka. Nat-nat. Wah, boy, segera ado nih. Ayo. Segera ado nih.
Selamat pagi. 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 Sel